מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף י"ט עמוד א'. לאמיר נעמען דף י"ח עמוד ב', גאנץ אונטן ביים נייעם פרק. זאגט די הייליגע משנה, סדר תעניות אלו האמורים, דאס איז דווקא ברביעה הראשונה. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין, לאמיר זיך דערמאנען וואס אונז האבן שוין געהאט געלערנט. ווי מיר ווייסן דאך אז ס'קומט נישט קיין רעגן, ס'הייבט אן קומען א ווינטער, מ'ווארט אויפן רעגן, און למעשה ס'קומט גארנישט. איז איינמאל ס'גייט אדורך י"ז בחשוון, איז די ערליכע אידן זיי האבן אנגעהויבן צו פאסטן, זיי האבן געמאכט דריי תעניתים, א מאנטאג, א דאנערשטאג מיט א מאנטאג. יעצט למעשה ס'גייט אדורך נאך צייט און מ'קומט צו ראש חודש כסלו, איז נאך אלץ נישט דא קיין רעגן, יעצט האב איך שוין גוזר תענית געווען פאר יעדעם איינעם, גאנץ כלל ישראל יעדער איינער דארף אנהייבן צו פאסטן, א מאנטאג, א דאנערשטאג מיט א מאנטאג. יעצט די תעניתים זענען געווען לייכט בעצם, הייסט ס'האט זיך נאר אנגעהויבן אינדערפרי, נישט געווען קיין עינויים דערצו, אבער יעדער איינער געדארפט מיטפאסטן. דאס האט אויך נישט געהאלפן, און מ'גייט צו די נעקסטע level, מ'מאכט נאכאמאל דריי תעניתים, מאנטאג דאנערשטאג מאנטאג. יעצט האב שוין צוגעלייגט, ס'איז דא עינויים צו דעם, מ'האט אנגעהויבן פון ביינאכט, הייסט זאכן האבן זיך שוין געהאט געטוישט. שפעטער דאס האט אויך נישט געהאלפן, און מ'איז ארויפגעגאנגען נאך א level, יעצט מאכט מען זיבן תעניתים, פארמאכט געשעפטן, פארמאכט די מרחצאות, עינויים, עננו, מ'בלאזט שופר, דאס הייסט מ'האט אויפגעבויט יעדעס מאל האט מען אויפגעבויט די level פון תעניתים געווארן אביסל מער חמור'דיג. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, סדר תעניות אלו האמורים, דער סדר אז מען בויט עס אויף, ערשט דריי לייכטערע, שפעטער נאך דריי אביסל מער, שפעטער די זיבן נאך מער, דאס איז דווקא ברביעה ראשונה, דאס איז דווקא י"ז חשוון, ס'קומט נישט קיין רעגן, דעמאלס הייב איך אן slowly אויפצובויען דעם סדר פון תעניתים. זאגט אבער די משנה זאלסטו וויסן אזוי. אבל צמחים ששינו, אויב זעט מען זאכן וואקסן, אבער זיי וואקסן נישט נארמאל, מען פלאנצט איין ווייצן, זיי קומען ארויס אבער אן קיין קערנדלעך אויף דעם, מען פלאנצט איין שעורים, און ס'קומט אויס אבער ס'איז גאר א שוואכע quality, אבער ס'איז זייער שוואכע מעשות, דעמאלס זאלסטו וויסן מתריעין עליהם מיד, גלייך גיי איך פון דעם גרעסטן תענית, אזוי ווי די צווייטע, אזוי ווי די דריטע סעט פון תעניתים, דאס הייסט מיט מתריעין, מיט עננו, אדער ווי די אנדערע שיטה איז געווען מיט שופרות, דאס הייסט מען נעמט עס גאר ערנסט דעם תענית, מען גייט מאכן א תענית, plus מען זאגט אויך עננו ווי מען זאגט ביים דאווענען ביי סליחות. וכן, שפסקו גשמים, אזוי אויך, לאמיר זאגן ס'האט זיך אויפגעהערט צו רעגענען בין גשם לגשם ארבעים יום, דאס הייסט ס'האט אנגעהויבן, די ווינטער האט אנגעהויבן, עס איז געווען א רעגן, און שפעטער אויף איינמאל זעט מען עס קומט נישט קיין רעגן פאר פערציג טעג, מתריעין עליהם, איז גלייך גיי איך יעצט מאכן מתריעין עליהם, ס'הייסט זאגט מען עננו, מיט תעניתים, די גאנצע מעשה. פארוואס? מפני שהיא מכת בצורת. אז דו זעסט אז פערציג טעג אינצווישן קומט נישט קיין רעגן, דאס מיינט יעצט קומט א הונגער. און כדי צו קענען פועל'ן ביים באשעפער, וואס יעדע זאך קומט דאך פון באשעפער, דאס אוועקצונעמען, האט מען גוזר תענית געווען, גוזר געווען מען גייט זאגן עננו, כדי אוועקצונעמען די שווערע צרה פון כלל ישראל. יעצט די ווארט דא איז אז מען מאכט עס מיד, דאס הייסט דאס איז נישט אזוי ווי ביים רעגן וואס ביים רעגן קען איך ווארטן, פיין קומט נישט קיין רעגן היינט, עס זיין מארגן, נישט מארגן עס זיין איבערמארגן, דאס הייסט ביים רעגן קען מען זיין אביסל patient. און אויף דעם זאגט ער דא ניין זאלסטו וויסן, די זאכן זענען אזוי וויכטיג מען זאל עס גלייך מאכן, פאר דעם מיד גלייך גיי איך צו די העכסטע מדריגה פון תעניתים, און דאס זענען תעניתים מיט די תפילות וואס מען דארף דא דאווענען. זאגט די משנה ווייטער, ירדו לצמחין, לאמיר זאגן עס קומט אראפ א רעגן, אבער די רעגן העלפט נאר פאר די זאכן די plants פאר דעם העלפט עס, אבל לא ירדו לאילן, אבער פאר די ביימער די רעגן וואס קומט אראפ וועט גארנישט העלפן, אדער לאילן ולא לצמחין, אדער די סארט רעגן זענען זייער גוט פאר די ביימער, אבער עס איז נישט גוט פאר די געוויקס, אדער לזה לזה, לאמיר זאגן עס איז גוט פאר די ביימער, עס איז גוט פאר די געוויקס, אבל לא לבורות לשיחין ולמערות, אבער פאר די טרינק וואסער, די בורות שיחין ומערות וואס מען לייגט אוועק דארטן טרינק וואסער, פאר דעם דער רעגן טויגט נישט פאר דעם, עס איז נישט גענוג שטארק, און די גמרא וועט פונקטליך מסביר זיין וואס דאס מיינט. דעמאלס זאלסטו ווייטער וויסן, ס'איז א מורא'דיגע צרה דאס, און פאר דעם מתריעין עליהם מיד, גלייך גיי איך פאר די העכסטע מדריגות פון תעניתים, מיט עננו, די גאנצע זאך הייב איך גלייך אן צו זאגן, צו מאכן זיכער און פועל'ן ביים באשעפער, אז דער אייבערשטער זאל דא גיין העלפן אויפן צרה וואס איז יעצט אנגעקומען פאר כלל ישראל. זאגט די משנה ווייטער, וכן עיר שלא ירדו עליה גשמים, לאמיר זאגן דו האסט א גאנצע שטאט וואס איז נישט אראפגעקומען קיין גשם פאר זיי, דאס הייסט ארום און ארום איז דא אבער איין שטאט זיי האבן נישט קיין רעגן, און ווי זעה איך ס'איז דא אזא מושג, ווער זאגט אפשר צופאל, זאג איך ניין זאלסטו וויסן דאס איז א גזירה מן השמים, דכתיב, איך זעה א פסוק אין עמוס וואס זאגט אויך דאס, והמטרתי על עיר אחת, ועל עיר אחת לא אמטיר, חלקה אחת תמטר, און אנדערע זיין טרוקן. דאס הייסט צו זאגן דער אייבערשטער שיקט א שפעציעלע גזירה פאר איין שטאט, פאר איין לאנד, זיי פשוט האבן נישט קיין רעגן, אלעס ארום און ארום האט, ער האט נישט. זאלסטו וויסן, דעמאלס די הלכה איז, אותה העיר מתענה ומתרעת, די שטאט הייבט אן צו מאכן תעניתים, גייט דאווענען מיט עננו, וכל סביבותיה, אבער נישט נאר די שטאט אליינס וואס איז עפעקטעד וואס האט נישט קיין רעגן, זיי דארפן עפעס טון, נאר וכל סביבותיה מתענות ולא מתריעות, די שכנים ארום און ארום, זיי דארפן פאסטן, אבער ולא מתריעות, נישט מיט עננו. ווי רש"י איז מסביר, אז די מינוט וואס דו האסט איין שטאט וואס האט נישט קיין רעגן, ווי גייען זיי קויפן? אז זיי גייען צו די שכנים. די מינוט וואס די שכנים האבן אסאך עקסטערע מענטשן וואס זיי קומען צו זיי, עלן זיי אויך נישט האבן גענוג. איז פשט זיי זענען אויך א חלק פון די צרה. און פאר דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן וכל סביבותיה מתענות ולא מתריעות. דער ר"ן לייגט צו נאך א פשט און ר"ן זאגט, אלס פשוט צו ווייזן, איך לייד מיט מיט ענק. דאס הייסט, ענק זענען א מצב פון א צרה, אונז גייט אלעס גוט און מען מאכט א לעבן, פאסט נישט, פאר דעם צו ווייזן אז זיי מאכן מיט מיטן צער, גייען זיי פאסטן אויכעט. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט ניין, די שכנים וואס דו זאגסט דא אז זיי דארפן פאסטן, דאס נישט. מתריעות ולא מתענות. ס'איז גענוג ביי זיי אז זיי בלאזן, אדער נישט בלאזן, ווענדט זיך וועלכע שיטה מ'נעמט אן וואס מיינט מתריעות. אדער מיינט עס בלאזן, אבער לכאורה וואס ס'מיינט דא צו זאגן איז עננו, ס'הייסט שפעציעלע תפילות, דאס דארף מען זיי זאגן, אבער גיין פאסטן, אויף אזוי ווייט זאג איך נישט אז זיי מוזן גיין פאסטן. נאך א דין, וכן עיר שיש בה דבר, א שטאט וואס האט א דבר, ווי די משנה באלד מסביר זיין וואס דאס מיינט, או מפולת, אדער ס'איז גאר שטארקע ווינטן, ווענט פאלן זיך צוזאם, הייזער פאלן איין, אדער ס'איז דא א ערטקוועיק, די ערד ציטערט, זאכן פאלן צוזאמען. איז אותה העיר, די שטאט אליינס וואס איז אפעקטעד, מתענה ומתרעת, זיי גייען פאר די פול פארס, מען גייט מאכן א תענית, מען גייט דאווענען עננו, ס'איז א מצב דארטן. אבער וכל סביבותיה, די ארום און ארום מתענות ולא מתריעות. און ווייטער דא די זעלבע מחלוקת, רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט אויפן שכנים, מתריעות זיי זאגן עננו, ולא מתענות, אבער קיין תענית דאס דארפן זיי נישט טון. פרעגט די משנה איזה דבר וואס מיינט א דבר? און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, עיר המוציאה חמש מאות רגלי, א שטאט וואס דרייען זיך דארטן 500 געזונטע מענער, נישט ווייבער נישט קינדער נישט עלטערע מענטשן גארנישט, געזונטע שטארקע מענער האבן זיי 500, יעצט ויצאו ממנה ג' מתים, און דריי מענטשן דארטן, דריי פון די 500 זענען געשטארבן, בג' ימים זה אחר זה, אין דריי טעג, אבער יעדן טאג שטארבט איין מענטש. די פאקט וואס איך זע דריי מענטשן און יעדן טאג, זונטאג שטארבט איינער, מאנטאג איינער, דינסטאג נאך איינער, וואס? שטארק געזונטע מענטשן, ווי געשעט דאס? נאר וואס, דאס איז א דבר, זאלסטו וויסן, הרי זה דבר, און דעמאלטס גלייך זאל מען וויסן מען איז דא אין א מצב פון א צרה, און פאר דעם דארף מען גיין דאווענען און בעטן און פאסטן, די אייבערשטער זאל אוועק נעמען די צרה. זאגט די משנה אבער פחות מכאן, אויב ס'איז ווייניגער ווי דאס, אין זה דבר, דארף איך נאך נישט תולה זיין דאס איז ממש א צרה, קען זיין ס'איז געווען באשערט פאר אים צו שטארבן, פאר אים צו שטארבן, אבער צו זאגן דאס מיינט א דבר, אויף דעם זאג איך דיר ניין דאס מיינט עס נישט. זאגט די משנה ווייטער, על אלו מתריעין בכל מקום. זאלסטו וויסן, איך וויל דיר נאך זאגן א זאך, ווער דארף דא גיין דאווענען און בעטן, אפילו די צרה איז נישט ביי זיי, נאר ס'איז בכל מקום נאר זיי האבן געהערט דערפון, זאלסטו וויסן ס'איז דא געוויסע זאכן דו הערסט פון אזא סארט צרה, נעם עס ערנסט פאר דיך אויכעט, און ועל אלו מתריעין. וואס מיינט עס? אויף וועלכע זאכן? זאגט ער אזוי, על השדפון, שדפון איז א סארט ווינט וואס מאכט קאלע די גאנצע תבואה, דאס הייסט ס'נעמט ארויס די קערנדלעך פון די גאנצע תבואה און בלייבט שפעטער מיט גארנישט, קומט אזא ווינט מאכט אלעס חרוב. דו האסט געהערט פון אזא זאך? יו וואטש איט דארפסט אויכעט אכטונג געבן. ועל הירקון, ירקון איז עפעס א סארט חולי א געוויסע קראנקהייט וואס קומט אויפן מענטש עפעס א גרינע complexion וואס מ'באקומט. ועל הארבה, אז דו הערסט דא ערגעץ היישרעקן, ועל החסיל איז אויך עפעס א סארט געוויסע סארט היישרעקן, אויך וואס מאכן קאלע אלע זאכן. ועל החיה רעה, אדער א חיה רעה וואס דרייט זיך דא, חיות קומען און און זיי אטאקירן מענטשן, ועל החרב, אדער דו זעסט דא א מיליטער גייט אדורך, דאס הייסט אפילו נישט דווקא אז זיי גייען אדורך צו מאכן מלחמה דא, אבער זיי זענען אויפן וועג צו גיין און מאכן א מלחמה, און דו הערסט פון דעם וואס דאס קומט, זאלסטו וויסן מתריעין עליה, עליהן, אויף די אלע זאכן זאלסטו וויסן, נעם עס ערנסט פאר דיך אויכעט. פארוואס? מפני שהיא מכה מהלכת. ווייל אין הכי נמי דו האסט יעצט געהערט אז ערגעץ אין די ווייטענס געשעהט עס, ס'איז נישט ביי מיך ס'איז ערגעץ אנדערשט, זאלסטו אבער וויסן יא דאס איז א מכה מהלכת, און eventually קען עס אנקומען צו דיך אויכעט, און פארדעם דו ווילסט דאך נישט ס'זאל אנקומען צו דיך, איז זיי מתפלל צום אייבערשטן, הייב אן מאכן תעניתים, הייב אן צו דאווענען מיט עננו, עס הייסט נעם עס ערנסט, ווייל זאלסטו וויסן ס'קען אנקומען צו דיך אויכעט. דערציילט די משנה אז מעשה שירדו זקנים מירושלים לעריהם, אז טאקע די זקנים זענען שפעציעל אראפגעגאנגען דאס הייסט פון זייער פלאץ פון ירושלים ווי סנהדרין זיצט זענען זיי געגאנגען צו זייערע שטעט אין ארץ ישראל, וגזרו תענית און זיי האבן טאקע גוזר געווען די תעניתים על שנראה כמלוא פי תנור שדפון, די גמרא וועט שפעטער מסביר זיין וואס דאס מיינט כמלוא פי תנור, האט מען געזען א שדפון, דאס הייסט מען האט געזען עס קומט אזא ווינט, מען האט געהערט דאס קומט יעצט, און עס קען זיין potentially א פראבלעם פאר יעדעם איינעם, זענען זיי שפעציעל געגאנגען פון ירושלים דאס גרויסע סנהדרין צו זייער שטעט ווי זיי האבן געוואוינט, מודיע זיין פארן עולם, גוזר תענית זיין, צו וויסן מען דארף עס נעמען ערנסט. וויבאלד ווי איז דאס געשען? זאגט די משנה באשקלון. עס אפילו איז נישט געווען אין ארץ ישראל, עס איז געווען אין בארץ פלישתים, אשקלון איז געווען א פלאץ ביי די פלישתים, אבער וויבאלד מען האט שוין געהערט אז ס'איז דא אזא צרה, ס'איז דא אזא זאך וואס איז נישט צו ווייט, זאל מען אכטונג געבן דערפון, האבן זיי גוזר תענית געווען, געגאנגען דאווענען עננו צו מאכן זיכער אז מען איז מתפלל אז עס זאל נישט אנקומען ביי די אידן. ועוד גזרו תענית נאך אלס איז געווען אזא סארט מעשה אז מ'האט גוזר געווען תענית על שאכלו זאבים שתי תינוקות בעבר הירדן, חיות זענען געקומען און האבן אויפגעגעסן קינדער, און אויף דעם זאגט די משנה זאלסט וויסן רבי יוסי אומר לא שאכלו, ניין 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 נישט געווען אז מ'האט שוין געגעסן, אלא על שנראו, סתם די פאקט וואס מ'זעט דא זאבים דרייען זיך, וועלף דרייען זיך דא אין שטעט, דאס איז נישט קיין נארמאלע זאך, האט מען מורא געהאט אוי דאס איז אפשר א צרה וואס גייט דא אנקומען, האט מען גוזר תענית געווען צו מתפלל זיין צום אייבערשטן אז די צרה זאל נישט אנקומען ביי זיי. זאגט די משנה ווייטער, על אלו מתריעין בשבת, נארמאל דאך די הלכה איז אז אויף שבת, א מענטש בעט נישט קיין פריוואטע תפילות, א מענטש בעט נישט פאר קיין צרות, שבת איז שבת, ווי רשי האט שוין דערמאנט פריער, אז דו ביסט הונדערט פראצענט בטוח אז עס וועט ווערן געענטפערט איז איין זאך, אבער א זאך וואס דו ביסט נישט הונדערט פראצענט בטוח אויף דעם, אויף דעם בעט מען נישט שבת. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן אבער, על אלו מתריעין בשבת, אויף די געוויסע זאכן קענסטו יא זאגן תפילת עננו, קענסטו יא בעטן און דאווענען צום באשעפער אפילו עס איז שבת. תענית נישט, אבער דעם דאווענען און בעטן דאס קענסטו טון. וואס מיינט דאס? על עיר שהקיפוה נכרים. אז דו האסט א שטאט דו זעסט דא א מיליטער קומט גיין מאכן מלחמה מיט ענק, ס'איז עת צרה, אפילו ס'איז שבת קען מען גיין דאווענען און בעטן. או נהר, אדער איך זעה דא א נהר וואס קומט ארויס און פארפלייצט באלד די גאנצע פלאץ, קען איך דאווענען צום באשעפער. ועל הספינה המטרפת בים, א שיף וואס דרייט זיך, וואלגערט זיך אויפן וואסער און ס'האלט ביים דערטראנקען ווערן, איז אויף די אלע זאכן זאלסטו וויסן, דאס איז ממש א שרעקליכע מצב, אויף דעם מעג איך יעצט גיין אפילו אויף שבת וואס נארמאל קען איך נישט בעטן פאר פריוואטע תפילות, און אויף אזא פאל מעג איך יא. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט, ניין, ווי מ'האט שוין דערמאנט, וואס מ'האט שוין געלערנט דף י"ד עמוד ב', ווי לאנג דו ביסט נישט הונדערט פראצענט זיכער דאס ווערן געענטפערט האלט רבי יוסי מ'קען נישט גיין דאווענען, און פאר דעם זאגט רבי יוסי, לאזהרה ולא לצעקה, די געשריי וואס דו קענסט דא מאכן איז נישט צו גיין דאווענען צום באשעפער, דאס מעג מען נישט, ס'איז שבת, שבת גייט מען נישט בעטן און דאווענען פאר פריוואטע צרות. וואס יא, דו דארפסט האבן הילף, דו דארפסט איינער זאל דיך קומען ראטעווען, אה, אזא זאך מעגסטו אוודאי שרייען, הייסט לאזהרה אויף הילף, אבער ולא לצעקה, אבער נישט סתם מאכן א צעקה אז רבים מ'קומט דא צוזאמען, דאס קען איך נישט טון, גיין דאווענען און בעטן. אנדערע האבן געטייטשט לאזהרה ולא לצעקה, מיינט לאזהרה אז איך קום פריוואט בעטן צום באשעפער רבונו של עולם העלף מיך, כ'בין אין א מצב פון א צרה, מיין הויז קען ווערן פארפלייצט, איך בין דא אויף א שיף ס'וועט ווערן דערטראנקען, אויף דעם מעגסטו גיין דאווענען, אבער גיין מאכן צוזאמנעמען דעם גאנצן עולם, מאכן אזא זעקת הרבים, דאס קען איך נישט טון. שמעון התימני אומר, אף על הדבר, אויפן דבר איז אויך די זעלבע זאך, מען מעג בעטן אויף דעם אויף שבת, אבער ולא הודו לו חכמים, חכמים האבן נישט מודה געווען אויף אזא סארט פאל. זאגט די משנה ווייטער, על כל צרה שלא תבוא על הציבור, אויף יעדע צרה וואס זאל נישט נאר קומען אויף א ציבור, ס'הייסט נישט חילוק צו ס'איז אויפן גוף פונעם מענטשן, ווייל ס'איז א קראנקהייט, צו עפעס א געלט זאך, ס'איז א גרויסע tax וואס קומט אראפ יעצט דא אויף מענטשן, אדער סתם די נשמה, ס'הייסט מ'נעמט די צרות וואס קומען, מ'איז גוזר מ'טאר נישט טון עפעס געוויסע מצוות, טאר נישט לערנען, אויף דאס זאלסטו וויסן די אלע זאכן, מתריעין עליהן, דאס איז אויך סיבות צו גיין גיין דאווענען און איינבעטן ביים באשעפער מיטן תענית, מיט עננו, פארוואס א מורא'דיגע פראבלעם דאס? חוץ מרוב גשמים. דאס הייסט, אויב זעסטו אבער ס'רעגנט צופיל, ווי לאנג די גאנצע רעגן רעגנט צופיל, נישט ווייל ס'מאכט קאלעס, נישט כאילו די וואסער פארפלייצט דא די גאנצע פלאץ, נאר פשוט ס'איז א טיך יעצט, שוין צופיל רעגן, אויף אזא זאך, דאס גיי איך נישט מאכן קיין תענית. דאס הייסט ווען די אייבערשטער שיקט אראפ די ברכה, אפילו פאר דיך זעט עס אויס צופיל, שוין א טיך, אה, יוצא געווען, גיי נישט מאכן קיין תעניתים, גיי נישט מאכן קיין תפילת עננו אויף דעם מ'זאל זיך עס אפהאקן. ציילט די משנה, די באקאנטע מעשה מיט חוני המעגל. מעשה, עס איז געווען די מעשה מיט חוני המעגל, וואס דאס איז געווען אויף כ' אדר. שאמרו לו לחוני המעגל, מען האט געזאגט צו חוני המעגל, התפלל שירדו גשמים. חוני המעגל איז געווען א גרויסער איד, און כלל ישראל האבן פארשטאנען אז זיי האבן א גרויסער מענטש צווישן זיך, זענען זיי געגאנגען צו אים און געבעטן ער זאל גיין דאווענען פאר זיי עס זאל אראפקומען א רעגן. אמר להם, האט ער געהאט אזא שטארקע בטחון, אזא שטארקע, ער האט געוואוסט די אייבערשטער גייט אים העלפן, האט ער געזאגט צו די מענטשן דארטן, צאו והכניסו תנורי פסחים, דאס הייסט ס'איז דאך כ' אדר היינט, מ'האלט דאך אן, באלד גייט שוין מאכן דא א קרבן פסח, ס'הייסט יעדער האט שוין ארויסגענומען דעם אויוון צו גיין מאכן דעם קרבן פסח, נעמטס אריין דעם אויוון, בשביל שלא ימוקו, ס'זאל נישט קאלע ווערן, דאס הייסט אויב האסטו געמאכט א נייע אויוון, נאך געמאכט פון שטיין, ס'וועט ווערן נאס, ס'וועט אלעס קאלע ווערן, אדער סתם דאס איז נישט קיין זאך וואס דו ווילסט האבן אינדערויסן ווען ס'מבול'ט. פאר דעם האט ער געזאגט פאר יעדעם איינעם, איך וועל דאווענען אבער אין די מין טיים, מאך זיכער דעם אויוון זאלסטו אריינברענגען אינעווייניג זאל נישט קאלע ווערן. יעצט התפלל ולא ירדו גשמים, ער האט אנגעהויבן צו דאווענען, און למעשה איז גלייך נישט אראפגעקומען קיין רעגן. פארוואס געווען א שטיקל עונש פאר אים? ווייל די שטארקייט וואס ער האט דא געהאט, אה ברענגטס אריין, יא עס וועט קומען א רעגן, ס'האט געפעלט אין דעם, איז פאר דעם איז למעשה ולא ירדו גשמים נישט אראפגעקומען קיין רעגן. מה עשה, וואס האט ער געטון? ערג עוגה, ער האט געמאכט א גרויסע circle, א גרויסע רינדיגע זאך אויפן ערד, ועמד בתוכה געשטאנען אינעווייניג, ואמר לפניו און געזאגט פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, בניך שמו פניהם עלי, דיינע קינדער האבן זיך, זיי האבן זיך פארלאזט אויף מיך כאילו, זיי קוקן צו מיך, זיי ווענדן זיך צו מיך, שאני כבן בית לפניך, ווייל איך בין אזוי ווי א בן בית ביי דיך, און זיי בעטן איך זאל קומען פאר דיך און דאווענען פאר רעגן. זאגט ער אזוי, נשבע אני בשמך הגדול, איך מאך א שבועה מיט דיין גרויסן נאמען, שאיני זז מכאן, איך גיי זיך נישט רוקן פון דא, עד שתרחם על בניך, ביז דו ביסט נישט מרחם אויף דיינע קינדער שיקסט זיי אראפ דעם רעגן. עס איז התחילו גשמים מנטפין, האט אנגעהויבן צו טראפן אביסל. חוני המעגל בעט, ער שטייט דא אינעווייניג אין זיין circle און ער בעט פארן רעגן, און ס'קומט א רעגן אבער מנטפין א שוואכע רעגן. אמר האט ער געזאגט, טאטע אין הימל, לא כך שאלתי, נישט דאס וואס איך האב געבעטן, אלא גשמי בורות שיחין ומערות, איך וויל האבן וואסער וואס גייט אנפילן די שיחין ומערות זאלן זיין איבער גענוג. התחילו לידור בזעף, מיט א גרויסע, מיט א כעס, מיט א כח, האט אנגעהויבן צו מבול. אמר האט ער געזאגט פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, נישט דאס האב איך געמיינט, לא כך שאלתי, נישט דאס האב איך געמיינט, אלא גשמי רצון, איך וויל האבן גשמי רצון, ברכה און נדבה, איך וויל ווען דו שיקסט אראפ דעם רעגן, שיק עס אראפ אויפן געווענליכן נארמאלע געשמאקן גוטן אופן, גשמי רצון, ברכה און נדבה. און דעמאלטס וואס טאקע געשען איז, ירדו כתיקונן, האט זיך טאקע געטוישט דעם רעגן, עס איז אראפגעקומען א נארמאלע שיינע געשמאקע רעגן. יעצט וואס געשען איז קומען אזוי סאך רעגן, עד שיצאו ישראל מירושלים להר הבית מפני הגשמים, ירושלים איז שוין געווארן אינגאנצן פול מיט וואסער, האבן זיי געדארפט גיין צו א הויכע פלאץ, זענען געגאנגען צו הר הבית, פשוט ווייל די גאנצע פלאץ איז געווען פול מיט וואסער. איז באו ואמרו לו זענען זיי געקומען זאגן פאר אים, כשם שהתפללת עליהם שירדו, אזוי ווי דו האסט געדאווענט זאל אראפקומען א רעגן, כך התפלל שילכו להן, בעט איך דיר אויך דאווען אז די רעגן זאל אוועקגיין. אמר להם, האט ער געזאגט, לאמיר מאכן זיכער אז דא איז טאקע גענוג וואסער, האט ער געזאגט, צאו וראו אם נמוחה אבן הטון, ס'איז די אבן הטון וואס מ'איז געשטאנען דארטן, ווי די גמרא דערמאנט אין בבא מציעא, א גרויסע שטיין, וואס מ'איז געשטאנען אויף דעם, מ'האט אויסגערופן ווער האט פארלוירן אן אבידה, איז אויב דאס איז שוין באדעקט מיט וואסער, דעמאלס ווייס איך אז ס'איז גענוג, און איינמאל זיי האבן געזען אז ס'איז טאקע באדעקט, דעמאלס האט ער געקענט בעטן, און ער האט געבעטן די רעגן זאל זיך אויפהערן. איז דערציילט די משנה, שלח לו שמעון בן שטח, האט שמעון בן שטח געשיקט א message צו חוני המעגל, און ער זאגט אים אזוי, אלמלא חוני אתה, ווען נישט דו ביסט דער גרויסער איד, דער גרויסער צדיק חוני, גוזרני עליך נידוי, וואלט איך דיך אריינגעלייגט אין א נידוי. די וועג וואס דו רעדסט צום באשעפער, זאגסטו אזוי, לא כך שאלתי, נישט דאס האב איך געבעטן, כאילו, וואס הייסט, אזוי רעדט מען צום באשעפער? כאילו דו דערמאנסט, דאס וויל איך האבן, אבער זאלסטו וויסן, אבל מה אעשה לך, וואס זאל איך דיך טון, שאתה מתחטא לפני המקום, קענסט אמאל מאכן אן עבירה פארן אייבערשטן, אבער ועושה לך רצונך, דער אייבערשטער האט דיך אזוי ליב און ער טוט דיך אלץ דיין רצון, כבן שהוא מתחטא על אביו, אזוי ווי א קינד וואס איז תובע פון זיין טאטע, טאטע געב מיך דאס, טאטע געב מיך דאס, ועושה לו רצונו, אה ווילסט האבן דאס, פיין איך וועל דיר געבן, ווילסט האבן דאס, איך וועל דיר געבן. דאס הייסט איך זע דאס עפעס אזא נאנטקייט, אזא ליבשאפט וואס דער אייבערשטער האט צו דיך, אז וואס דו בעטסט אים, געבט ער דיך. איז ועליך הכתוב אומר אויף דיך זאגט דער פסוק, ישמח אביך ואמך ותגל יולדתך. פרייען וועט זיך דיין טאטע מיט די מאמע וואס זיי האבן אזא קינד, כאילו וואס איז אזוי נאנט ביים באשעפער, אזא נאנטקייט אזא ליבשאפט ביים באשעפער, אויף דיר איז געזאגט געווארן דעם פסוק ישמח אביך ואמך ותגל יולדתך. זאגט די משנה ווייטער, היו מתענין, אויב למעשה מען האט אנגעהויבן צו מאכן א תענית, ווייל עס איז געווען איינע פון די צרות, מען האט אנגעהויבן צו מאכן א תענית, און למעשה וירדו להם גשמים קודם מנץ החמה, און עס איז אראפגעקומען א רעגן פאר קודם מנץ החמה, דאס הייסט, מען האט אנגעהויבן צו מאכן תעניתים ווייל עס קומט נישט קיין רעגן לאמיר זאגן. און יעצט וואס איז געשען איז, אדער מ'האט שוין אנגעהויבן ביינאכט, אדער מ'האט אנגעהויבן ממש ביים עלות אינדערפרי, און יעצט למעשה הייבט אן קומען א רעגן. און די שאלה איז יעצט גיי איך יעצט ווייטער מאכן דעם תענית, אדער קוק ניין, כ'בין געווארן געענטפערט די רעגן איז דא אפשר קען מען עס אויפהערן. אויף דעם זאגט די משנה אזוי, קודם הנץ החמה, אויב ס'איז אראפגעקומען די רעגן קודם הנץ החמה לא ישלימו, דעמאלטס אוודאי זאל מען נישט גיין פאסטן ווייטער, די אייבערשטער האט שוין געהאלפן, פאר נץ החמה דאס הייסט בכלל נישט געהאלפן, קיינער וואלט נישט געגעסן anyways פאר נץ החמה, און פארדעם דאס איז געפאסט פונעם עלות ביז צום נץ החמה, דאס ווייזט נישט אז דו האסט געפאסט, דאס איז גארנישט, און פארדעם זאלסטו וויסן, זיי נישט משלים ס'איז גארנישט. נאר לאחר נץ החמה, נאכן נץ החמה, דעמאלטס ישלימו. ס'דא מענטשן וואס האבן שוין אנגעהויבן וואלטן שוין געהאט געגעסן, די פאקט זיי האבן נישט געגעסן ווייזן זיי דאך אז זיי זענען א תענית, און פארדעם ישלימו זאל מען יעצט ענדיגן דעם טאג מיט א תענית. רבי אליעזר אומר רבי אליעזר זאגט ניין, קודם חצות לא ישלימו. ווער עסט שוין פאר חצות? רוב מענטשן עסן זייערע סעודה איז נאך חצות. די פאקט איז געפאסט ביז צו חצות דאס איז גארנישט. און פאר דעם זאגט ער קודם חצות, אויב די רעגן געקומען לקודם חצות, און בעצם דאס איז געפאסט איז פשוט ווייל א נארמאלע טאג וואלסטו אויך נאכנישט געהאט געגעסן דעמאלס, לא ישלימו דעמאלס דארפסטו נישט גיין צוענדיגן דעם תענית. אבער לאחר חצות, אבער נאך חצות דעמאלס ישלימו, דארף מען שוין צוענדיגן דעם טאג אין א תענית. ציילט די גמרא א מעשה, ציילט די משנה א מעשה, מעשה שגזרו תענית בלוד, טאקע געווען א מעשה אין לוד, וואס מ'האט גוזר געווען א תענית, וירדו להם גשמים קודם חצות, און פאר חצות איז שוין אראפגעקומען דעם רעגן. אמר להם רבי טרפון האט רבי טרפון זיי געזאגט, צאו ואכלו ושתו, ועשו יום טוב, גייטס ארויס, גייטס מאכן א יום טוב, דער אייבערשטער האט אנגענומען ענקער תפילה, מען דארף קען איגנארן דעם גאנצן תענית, גייטס ארויס עסטס, גייטס טרינקען מאכטס א יום טוב, ויצאו ואכלו ושתו ועשו יום טוב, זיי האבן טאקע אזוי געטון, ובאו בין הערבים נאכמיטאג זענען צוריק אריינגעקומען בית מדרש, וקראו הלל הגדול, האבן זיי געליינט קאפיטל קל"ו, וואס עס שטייט דארט דארטן נותן לחם לכל בשר קללם חסדו, די גאנצע קאפיטל מיט אלע קללם חסדו'ס, דאס איז געווען א מורא'דיגע שבח צום אייבערשטן זאגן שכוח פארן אייבערשטן וואס ער האט זיי טאקע געראטעוועט פון דעם מצב וואס איז געווען דארטן, האבן זיי געליינט בין הערבים וקראו הלל הגדול, אבער אפגעהאקט דעם תענית דאס האבן זיי טאקע, און דאס פאר דעם ברענגט די משנה דא די גאנצע מעשה.